másimu Partidu KHUNTO, José Naimori Bucar hateten, Partidu KHUNTO rekoñese nafatin deputada Olinda Guterres hanesan deputada husi Partidu KHUNTO. Asuntu ne'e hato'o husi konselleiru másimu Partidu KHUNTO ba jornalista Televizaun Timor Post iha salaun Delta Nova Dili, sábadu loron 20 fulan Abríl tinan 2024. Konselleiru másimu Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan KHUNTO, José Naimori Bucar hateten, kontribuisaun ba Partidu KHUNTO la'ós de'it deputada Olinda Guterres, maibé kontribui mós husi ema barak, la'ós de'it osan, la'ós de'it hahán, maibé liuhusi ema nia liafuan mós kontribui. Deputada Olinda Guterres la partisipa Kongresu Nasionál Partidu KHUNTO, ne'e la'ós Partidu KHUNTO mak duni, no Partidu KHUNTO mós rekoñese Olinda hanesan deputada husi Partidu KHUNTO. Partidu KHUNTO mós la hasai no troka de'it xefe bankada, nune'e deputada Olinda Guterres bele deskansa tanba ho kondisaun moras. La'ós señora Olinda de'it, ema hotu-hotu kontribui. Ema hotu-hotu kontribui ba iha partidu ida-ne'e. Ohin loron partidu ida-ne'e bele sai boot hanesan ne'e. Mas klaru, kontribui ne'e iha buat barak. Iha buat barak. La'ós de'it osan, la'ós de'it hahán. Mas liuhusi ema nia liafuan mós ne'e kontribui. Mas ohin ne'e la iha, tanba ne'e la'ós Partidu KHUNTO mak duni. Partidu KHUNTO rekoñese nia nafatin hanesan deputada husi Partidu KHUNTO, Partidu KHUNTO la sai. Ohin ha'u ko'alia ona, só troka de'it xefe bankada. Tanba nia kondisaun, nia mak hateten katak ha'u moras, sira hanesan ne'e hela. Entaun, ho ida-ne'e maka atu troka de'it para nia hodi deskansa. Ha'u hasai. Entaun, tirik la komprende ho ida-ne'e, tirik tenke bá ko'alia iha Facebook, hotu-hotu média, iha konta boot istória hotu, tanba momentu ha'u atu fó sai, mas tanba be Kuarezma la fó sai. Se obriga hakarak foti, ko'alia foti nia servisu durante iha Partidu KHUNTO, nia halo komandu iha ha'u temi. Tanba ita polísia, partidu ida, polísia ema tenke laran moos para atu sai hanesan ponte sira. Ou para ou atu asegura partidu ida, tenke presiza ema ne'ebé maka tenke ko'alia buat ne'ebé tuir regras, tenke tuir rejimentu parlamentu nian, para bele halai sesaun ne'ebá, tenke mós, tenke kumpre, tuir vizaun polítika. Maibé deputada Olinda la kumpre hodi ko'alia sai ba média sosiál, hodi konta istória, no partidu ida presiza ema laran moos, ko'alia tuir regras partidu polítiku nian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.